Кыссаи Юсуф 5-нче бүлек. Канзәфәрҙең Юсуфты һатып алғаны, Зөләйханың ғишҡы яңырғаны. Унан һуң 7 йыллап ваҡыт үтте. Хәлдәр тынды, күп ай, йылдар китте. Ниһайәт Юсуф Мысырға килеп етте. Мысырҙа ҡол итеп һатылыр инде. Өндәүселәр баҙар эсендә йүгереште. «Был уғланды кем һатып ала?» тиеште. Гүзәл йөҙөнән пәрҙәһен күтәреште. Йөҙ нуры көн яҡтыһын ҡаплар инде. Бер кеше лә уны һатып ала алманы. Баһа биреп, уға яҡын килә алманы. Мысыр малы уға баһа була алманы. Бөтә ғаләм байлығы ла етмәҫ инде. Дуғыр улын хеҙмәтенә саҡырып алыр. «Ҡолоң килтер, беҙ күрәйек» тиер инде. Шул сәғәт Ҡәнзәфәр шундай әмер ҡылды. Матурлап, ҙурлап биҙәнеләр майҙанды. Ебәк түшәк менән тулды һарай алды. Эргәһендә ултырғыстар торор инде. Бәктәр, Ҡәнзәфәр көрсиләргә ултырҙылар. Шунда уҡ Юсуфты бында килтерҙеләр. Оло, кесе, барыһы хөрмәт күрһәттеләр. Майҙандағы көрсигә ултырҙылар инде. Майҙанға Юсуф килеп тә ултырҙы. Йөҙөнөң нуры бөтә майҙанға тулды. Зөләйхә шул ваҡыт Юсуфты күрҙе. Күргәс тә һушһыҙ булып төшөр инде. Ҡарауаштар барыһы бергә йыйылды. Иҫен юйып төшкәненә ғәжәп ҡылды. Һорарҙар: «Ҡатын, әйтсе, нимә булды?» Китмәйенсә төбәшеп һорарҙар инде. Зөләйхә әйтер: «Ебәрегеҙ, төшәйем. Нисә йылғы хәсрәтем менән ҡауышайым. Айырылыу хәл-әхүәлдәрен һорашайым. Хәҡиҡәт, ҡауышыу көнө етте инде. Улдыр минең теләгем, шуны белегеҙ. Һеҙ минең өсөн уны һатып алығыҙ. Бар малды уның өсөн фиҙа ҡылығыҙ. Күпме һораһалар ҙа бирегеҙ инде». Фәрештә бар ине, Юсуфтың юлдашы. Әйтер: «Быны алһа, ала тик бер кеше. Бары батша була ала тиңе төшө. Батша кеүек шаһтар ала, белгел инде». Өндәүселәр ҡаты һөрән һалдылар. «Был уғланды кем һатып ала?» тиҙәр. Һөнәре 1-10 төрлө тип өҫтәнеләр. Берәм-берәм һанап сығырҙар инде. Беренсенән, буйы зифа, матур үҙе. Икенсенән, айҙай яҡты, күркле йөҙө. Өсөнсөнән, асыҡ теле, йомшаҡ һүҙе. 72 телде тамам белер инде. Дүртенсенән, шәфҡәтле, мәрхәмәтле. Бишенсенән, алып йөрәкле һәм һиммәтле. Алтынсынан, күптәрҙән күпкә ҡеүәтле. 40 ирҙән ҡеүәте артығыраҡ инде. Етенсенән, дине тоғро, дианатлы. 8-нсе, хыянатһыҙ, аманатлы. 9-нсы, холҡо гүзәл, һүҙе ҡотло. 10-нсы, үҙе пәйғәмбәр нәҫеле инде. Батша быны ишетеп хайран ҡалды. Юсуфтың матурлығына күҙен һалды. Күргәс тә сабыры китте, һушһыҙ ҡалды. Таң ҡалып, ғәжәпләнеп ултырыр инде. Батша әйтер: «Был уғланды миңә һатың. Алтын-көмөш кәрәк булһа, шуны алың. Ни баһаны һорайһың, бәйән ҡылың. Ҡиммәтенең дәүмәлен белдерегеҙ инде». Фәрештәләр унда ни, әҙерҙәр ине. Йәшерен генә дуғырға кәңәш бирҙе. Һәр төрлөһөнән барыһын һора тине. Юсуф ауырлығы ҡәҙәр бирһен инде. Тәжир әйтте: «Үлсәүеңә алтын һалдыр. Икенсе үлсәүеңә Юсуфты баҫтыр. Башҡа зиннәттәреңде лә бында алдыр. Юсуф ауырлығы хәтле бирерһең инде».
Унан батша бындай шартҡа риза булды. Шул уҡ сәғәт хазина һаҡсыһы килде. Үлсәүенә ул 500 мең алтын һалды. Алтын Йософ ауырлығы тартмаҫ инде. Үлсәүенә әллә күпме алтын һалды. Үлсәнеләр, барыбер етерлек булманы. Хазинала алтын-көмөш тә ҡалманы. Бөтәһен йыйғанда ла етмәҫ инде. Атлас, епәк, мишек, ғәнбәр барын ҡуйҙы. Гәүһәр, яҡут, ынйы мәрйен йәнә йыйҙы. Бындай хаҡҡа батша аптырап ҡалды. Бөтә байлығы Йософҡа етмәҫ инде. Батша әйтер: «Беҙҙең сауҙа барып сыҡмаҫ. Баһаһына шарт буйынса көсөм етмәҫ. Ғаләм малын йыйһаң да быға етмәҫ. Ҡалғанын һин миңә бүләк итһәң инде». Тәжир әйтер: «Ярай, сауҙаға ризалашам. Еткәненсә малыңды ла ҡабул ҡылам. Етмәгәнен үҙеңә бушлай ҙа бирәм. Был уғланды риза булып бирәм инде». Шулай итеп, батша Йософто алды. Малик дуғыр ҙа ҡолона күҙен һалды. Ҡулында пәйғәмбәрлек нурҙарын күмде. Һатыуына бик үкенеп торор инде. Ай, Дариға, ҡайҙа һуң минең дәүләтем? Быға хәтле нисек һине белмәгәнмен? Ҡулындағы нурын да күрмәгәнмен. Бөгөнгө көн уғлан ҡулдан китте инде. Малик әйтер: «Эй, Йософ, йөҙҙәрең нурлы, фәрештә сифатлыһың, һүҙең татлы. Әҙәмиҙә күрмәнем һинең сифатты. Әйтсе миңә, һин кем һуң?» тип һорар инде. Йософ әйтер: «Һиңә хәлемде һөйләп бирәм. Кемлегемде лә хәҙер асып һалам. Әммә ләкин бер шартым бар, үҙең ҡара. Барыһынан да серемде һаҡла инде. Кем икәнлегемде һиңә асып һалам. Минең атым Яҡуп уғлы Йософ булам. Олуғ бабам хаҡыбыҙҙың дуҫы булған. Атам Яҡуп, бабам Исхаҡ булыр инде». Был һүҙҙе ишетеп, Малик хәсрәтләнде. «Элегерәк быларҙы нисек белмәнем? Тоғро йәндән айырылдым, мәхрүм ҡалдым. Пәйғәмбәрҙе бәндәлеккә һаттым инде. Ах, Дариға, әгәр быны белгән булһам, бер кемгә лә ҡол шикелле һатмаҫ инем. Азат итеп атайыңа илтер инем. Үҙем шунан ҡолоң булып ҡалыр инем». Йософ әйтер: «Был мөмкинлек үтте инде. Тәңребеҙҙең тәҡдиренсә булды инде. Сараһыҙҙан бәләләргә төштөм инде. Хаҡ әмеренә ҡол риза була инде». Малик әйтер: «Эй, ҡәҙерлем, тоғро Йософ, ҡыҙым бар, уланым юҡ. Бел һин аныҡ. Минең өсөн доға ҡылғыл, күңелең һалып. Һин гонаһһыҙ, доғаң ҡабул булыр инде». Йософ нәби ҡул күтәреп доға ҡылды. Халиҡ уның доғаһын ҡабул ҡылды. 24 уғыл уға Хоҙай бирҙе. Һәр береһе дәүләт эйәһе булыр инде. Малик шунда Йософтан һораны йәнә: «Һине миңә һатыусылар кемдәр ине? Ниңә һатты, өҫтәүенә осһоҙ һине? Быныһын да һөйләп бирһәң ине миңә». Йософ әйтер: «Уныһын әйтә алмайым. Хаҡ һүҙен боҙоп, гонаһ ҡыла алмаймын. Ғәйбәт һөйләп, шайтан күңелен байытмайым. Ул серҙе асмайым, ирекһеҙләмәйем де. Айырылыу ваҡыты етте, асыҡ бел һин. Саф күңелеңдә гел иманың йөрөһөн. Йософты күрҙем тип, әйтмә бер кемгә һин. Аманатым, был серемде һаҡла инде». Мысыр мәлиге Ҡәнзәфәр уйлап юҡты, Йософто алғанына эсе ныҡ бошто. Ҡаҙнала алтын-көмөш юҡҡа сыҡты,
Muhtajlyk, häýrsizlikkä düşdük imdi. Yusuf äйтти: "Şah buyurhun, ämir kılhyn, hazina haqsyhy qaznaga göz salhyn. Nime qalgan hazinala, baryp görhin, şundan şahka kelip habar berhin imdi." Aptyragas batşa şunda ämir berdi. Qaznala ni qalgan bilirge ýiberdi. Hazinadar hazinaga ýugurdy. Barha, qaznala tup-tuly baýlyk imdi. Hazinadar şunda ok burylyp keldi. Bynday häldi asyklap höýlep berdi. Batşa işitip bulardy, haýran qaldy. Gajaplanıp hem taň qalyp tyňlar imdi. Batşa ýaýlap hazinadardan hyrany. "Biräý hikmet barmy?" diýip aptyrany. "Ýok, hazina nisik tulhyn?" diýip hyrany. "Byl kiremet, byl bereket, gaýdan imdi?" Hazinadar äýtdir: "Byl sirdi bilmeýmin, mägnehin de hiç aňlata almaýmyn. Bynday häldi ýok birewden işitgenim. Sirdi bilhä, oglan üzi bilir imdi." Yusuf äýtir şunda batşaga: "Ey sultanym, meniň izgi Mäwlem bardyr, ulug Subhan. Büte uşu ýakşylyklar bary unan, ýokdardy bar kılıw uga ýeňel imdi. Şuny biligiz, unandyr bar gyniyet, kudreti menen görhetir ul kiremet. Şugala min uga kılam şükür rahmet. Hezge hiç burysym ýokdur" diýer imdi. Hazinadar äýtir: "Şunda ýürüý inim, Yusuftyň ergähinde tura inim. Kökde kuşlar uskanynda görgän inim. Yusuf menen ädemse höýleşir imdi. Äýtirler: Ey Yusuf, kara ana, gör hin, uşuny aňlahaň, tyrşsaň ini. Täňribiziň koşkanyna riza bol hin, bahaň köpmi ikenligin bilgil imdi. Byndan elik küzgüge bir bakkan iniň. Küzgülegi көркеň görüp maktangaýnyň. Hin hatylyr kul bolham tigen iniň. Meňe ysyn bahany kim berer imdi? Bahaňdyň däwmelin bildiňmi indi? Täkdiriň nisikligin gördiňmi indi? Ni bahaga hatularyn bildiňmi indi? 18 ýarmakka hatdylar bit imdi. Bugün gördüň, kymmatyň köpmi tura? Halyk hiňe izgiligin köpmi kıla? Bütmez baýlyk hazinaňa nisik tula? Halykka rahmetleriňdi kılgyl imdi." Onan soň Yusufdan batşa hyrany. Uly hürmet görhetdi, kädirlendi. Kolunan alyp Züleyhaga bylay diýdi: "Byl müberek oglandykdy hakla imdi. Uga tiýişinçe kädir hürmet görhet, derejege, ululawlarga laýyk zat. Meňe karaganda-la nyk ýarat, ul biziň ulybyz bolhyn" diýer imdi. Batşa sözün Züleyha kabul kıldy. Yusufty kädirlendi, hürmetlendi. 360 türlü kiyim ädirlendi. Her gün bir türlühün giydirir imdi. Yusuf äýtdir: "Byl iş meňe tügül kolay. Kiyimderdi niň ädirleýhiň bulay? Bynday işdi büte kişi gaýyp kılgay. Hatda batşa özüle giýmez imdi." Züleyha äýtdir: "Tundardy giýgil indi. Batşa bit özü giyindirirge tini. Hakykat, batşa özü ögütleni meni. Giy, nur üstüne nur gyna bolar imdi." Öz goly menen Yusuftyň säsin tarar. Ynjy märýen goşup seslerin ürer. Ämme köňül tynysligyn ýuýa baryr. Gyşky ýyňdy, sabyry hiç galmas imdi. Züleyha Yusuf maturlygyn sagyşdyrdy. Ihtiýarsyz, gajiz bolup, meskin kaldy.
Ул Йосуфҡа баштан-аяҡ ғашиҡ булды. Көндән-көнгә ғишҡы һаман артыр инде. Зөләйха хәлдән тайҙы, белештермәй үҙен. Бер сәғәт күрмәй торһа Йософтоң йөҙөн. Сабыры ҡалмаҫ, аңламаҫ кеше һүҙен. Ни әйтһә лә, Йософ, тип ҡысҡырыр инде. Берәй ваҡыт тамырынан ҡан алдырһа, табип уның тамырына бысаҡ һыҙһа, шул саҡта ҡаны ағып ергә тамһа, ер өҫтөндә Йософ исеме яҙылыр инде. Ҡайһы берҙә күк йөҙөнә күҙен һалһа, күктә янған йондоҙҙарҙы күреп ҡалһа, шул мәлдә Йософты хәтеренә алһа, йондоҙҙар ҙа «Йософ» тиеп ҡабатлар инде. Шулай ул тамам тыныслығын юйҙы. Үҙенең хәлен Йософҡа асмаҡ булды. Һөйөп Йософтың ҡулын ҡулына алды. Етәкләп ботханаға индерер инде. Йә Сәнам, хәжәтемдән килдем мин һиңә. Ошо уғлан шикһеҙ лайыҡ торор миңә. Ярҙамыңды күрһәт, зинһар, өмөтөм һиндә. Был уғланды буйһондорһаң миңә инде. Ялбарҙы ул Сәнәмгә, күп зарланды. Ғишҡы уты көсәйҙе, сабырын алды. Күңелендәген йәшермәй һөйләргә булды. Сараһыҙҙан Сәнәмгә ялбарыр инде. Уны күреп, Йософ нәби доға ҡылды. Сәнәм ауып китеп ун киҫәк булды. Халиҡтан Сәнәмгә шундай әмер килде. Йософ хаҡ пәйғәмбәр тигән һүҙҙер инде. Зөләйха хаҡ ҡылғанын асыҡ күрҙе. Сәнәмгә оло хурлыҡ килгәнен белде. Сәнәм телгә килеп барын әйтеп бирҙе. Быны Зөләйха Йософтан һорар инде. Зөләйха әйтер Сәнәмгә: «Был хәл ниҙән? Сәнәм бер бөтөн ине, 10 киҫәк хәҙер». Йософ әйтер: «Быға Халиҡ бирҙе әмер, сөнки Тәңре был ғәмәлде һөймәҫ инде». Зөләйха әйтер: «Шуныһы бик ғәжәп торор. Нисек итеп Халиҡ ул Сәнәмде күрер? Был Сәнәм шундай хурлыҡҡа нисек түҙер? Сәнәм өйҙә йәшерен тора инде». Йософ әйтте: «Хоҙайҙың ҙур ҡөҙрәте был. Барса хәлдә ҡолдары әҙер булалыр. Йәшерен эштәр уға мәғлүм була гел. Һәр кем ҡайҙа ни ҡылғанын күрер инде». Зөләйха әйтер: «Әгәр ҙә шулай итеп, Халиҡ беҙгә берәй төрлө ярҙам итһен. Баяғы Сәнәмем тағы бөтөн булһын. Йә Йософ, һин ни тиһәң, шул булыр инде. Ҡурҡамын, ботханаға батша керер, унға ярылып ятҡан Сәнәмде күрер. Нишләп шулай сыҡҡан, беҙҙән һорар. Беҙ гонаһлы тип уйламаһын инде». Шунда Йософ тағы ла доға ҡылды. Хоҙай уның теләктәрен ҡабул ҡылды. Шул саҡ Сәнәм баяғыса бөтөн булды. Зөләйха ғәжәпкә ҡалып торор инде. Унан һуң ғашиҡлыҡ уны әсир ҡылды. Көндән-көнгә ғишҡы һаман арта барҙы. Йөҙө һулыны, йоҡонан мәхрүм ҡалды. Ашау-эсеү ҡайғыһы китте инде. Бер көн батша үҙе эргәһенә инде. Зөләйханың хәле мөшкөллөгөн күрҙе. Һорар, аптырар: «Ҡатын, һиңә ни булды? Тәҡәтең юҡ, күркле йөҙөң һулыған инде». Бойорҙо табиптарҙы тиҙ саҡырырға. Табипҡа уйланы был хәлде аңлатырға. Табип килде ҡатын сирен асыҡларға. Ҡулын алып тамырын тотоп ҡарар инде. Ниндәй сир икәнлеген әйтә алмам. Был рәнйеүгә дәрманымды еткерә алмам. Уның сирен мин асыҡлап әйтә алмам. Хәҡиҡәт, ғашиҡлыҡ бәләһелер инде. Зөләйха ғәзиздән йәшерен ҡылды.
Ғәзиз уның ни тирен белмәй ҡалды. Табиптан ул сир сәбәбен йәшермәне. Һүҙе менән табипҡа белдерер инде.